үйрендім өзіңен, оқуды төзімен, үмітің ақталар, сенемін. Ардақты ұстазым өзіңе ұқсадым, қолыма әліппе ұстадым. Ардақты ұстазым өзіңнен қыш жаза, Oh,
Thank you.
Thank you.
시간에먹어달라고지금먹어먹어한번더돌아봐семьяларыңызға бақ, әр уақытта осындай қиын жұмыста шаршамай, шалдықпай, қажымай жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Енді бізге азғантай бір кәсіподақ ұйымынан сыйлық берген, сол сыйлықты табысуға рұқсат етіңіздер. Бірінші сыйлықты осы мектепте көп жылдардан бері еңбек етіп келе жатқан математика пәнінің оқытушысы Айдарқұлова Толқынай. Менім түсіреп барасыңдар. Болды. Рахмет. Түріңізші бірінші сыйлығымыз бастауыш метод бірлестігі рахбары жетекшісі. Жетекшісі. Бүгінгі Жамал Асенбекұлы. Ертең праздник деген осы еңбегі сіңіп жүрген біздің мектебімізге қатын қыздар бойынша. Жетекшісі Абдулаева Фарида. Саяй, Наргизаның. Ана, нымайды, бибігіліп, исламас ешкен исламас. Сурет және сұлу пәнді оқытушы. Молодец, кызлар. Ә, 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 ә,
барсын спортпен жетер. Тумаса айда. Ал кеч болсун. Силерге билимдер берген үчүн үлкө рахмат. Опаттарыбызга амак тилейбиз. Окутуучуларыма ар дайым мактанышыбыз. Туура туура эле. Ұстаздар сиздерди, ұстаздар сиздерди. Ай, сиздерди мектебимизден куттайбыз. Мери бир университет берсин. Ой, мегенизге куттайбыз, жумуштарыңызга табыш келе берсин. Апалар мерекеңиз кутту болсун. Ясот. Кезимизде сабакта катерип кетсебизден кечиресиздер. Сиздер катышып мерекеңиз менен куттайбыз. Thank you.
Баршаңызға құтты болсын. Өзімнің атымнан және директорымыз Аманай апайдың атынан. Міне, дәл қазір біз сессиядан шықтық. Әкім Сәуле Фарманович, әкім барлық мектептерге директорлығы айтып жеткізіңіздер, менің атымнан құттықтап қойыңыздар деп құттықтауын айтты. Жұмыстарыңызға табыстар тіледі. Осы қиында машақаты жұмыстарда ешқашан оқытушылар шаршамасын деді. Егер оқытушылар шаршаса, ол жұмыс болмайды деді еш жерде. Өйткені сол тәрбиеленген шәкірттер жұмыс істей алмайды деген сияқты. Өте бір мағлұмды мадақтау сөздер естік. Неге жаңа бір сол жерде 2 сағат ұстық, 3 сағат отқанымызға риза болып шығып кеттік та. Міне кеше емес алдыңғы күні таң ертеңнен бастап Керуенбаев Әбділ ағай звондап жатыр да. Оны да айтып қояйын сіздерге.